Weithiau mae yna pobl wedi dweud, ti o Nghaerdydd te, neu ti Glantaf, neu un ysgol fel la. Mae hwnna'n neis i glywed, rili, achos dwi'n o Peterborough yn rheddiol. Helo, Mae Ryan fy enw I, a dwi'n byw y Nghaerdydd, a hefyd dwi'n rhedeg siop gacennau gyda fy nghardner gyda enw Let Them See Cake. Dyn ni'n gwerthu cacennau am unrhyw dalliad, rili, priodasa, pen-blwydd. Hefyd, mae dyn ni caffe, lle chi'n gallu popo mewn i gael brunch a danteithio melys, a just joio ambiance, rili. I ddweud y gwir, dyw e ddim yn caffe eferol, rili. Mae'n lle lliwga, mae yna giraffe yn y cornel, gyda party hat, just pam ddim. Helo, Mae, Let Them See Cake, Ryan speaking. Nes I dechrau dysgu Cymraeg tua 3 blynedd ôl nawr. Ti wedi gweld cacennau ar y gwefan? O'n I arfer gweithio fel estate agent, a rhwng y pwyntiad, o'n I arfer gwrando a say something in Welsh. Diolch fawr, tada, hwyl. Dwi trio defnyddio iaith Gymraeg fel iaith gwaith I fi. Mae tîm y gyd yn siarad Cymraeg neu dysgu fel fi, so dydd y dydd na I siarad gyda tîm yn Gymraeg. Dim probs, wel, na I sort of fe ar y laptop, a wedyn... Dwi'n teimlo bod hi'n mor bwysig yn arbennig achos mae siop mewn lleoliad lle mae yna lot o pobl sy'n siarad Cymraeg, a dyn ni'n gallu syrfio cysmeriad mewn Cymraeg neu Saesneg, beth bynnag neu'n moyn. Nawr mae pobl yn gwybod ni am siarad Cymraeg, a felly maen nhw'n licio dod mewn I ymarfer Cymraeg gyda ni hefyd, I helpu fi gyda unrhyw geiriau, a mae'n jyst mor neis I weld. O'n I eisiau rhoi mwy o geiriau Cymraeg a phosib yn y gweithle, felly nes I sgwennu signs yn y spelling Cymraeg. Felly Rocky Road, Cwci Calon, Hif yn Ia, a dyn ni'n hwyl I ddweud gyda cysmeriaid hefyd. Ti'n hapus I casglu fer yn y bore neu pnawn? Dwi'n gobeithio I fod yn rigol yn dyfodol. Dwi gwybod mae yna lot I dal yn dysgu, ond dwi'n edrych ymlaen I dysgu mwy a bod rhan o cymuned a bod rhywle lle mwy o bobl yn gallu ymarfer a dysgu yr iaith. A fi credu, fi gobeithio bod yn y dyfodol bod mwy o pobl yn gallu siarad Cymraeg a dysgu iaith hefyd. Os dwi'n gallu trio, felly unrhyw yn gallu trio, t'mo'.